Amay naman nga langit nun, nagapasalamat kami subong nga hapon. Ginakalipay ining nga higayon sa amon Lord nga pag-celebrar sang 49th Foundation Anniversary sang probinsya sang South Cotabato. Nagapasalamat man kami sa sining pagsaulog sang Tinalak Festival. Ini nagapamatuod Ginoo sang imong pagkamaayo pagkatutom sa imong grasya kag gugmang ginpakita mo sa amon mga lideres sa sining nga South Cotabato. Salamat sa sina nga leadership, Lord, nga ginagamit nimo sila sa nga mga pamaagi nga matuman ang imong kabuton, ang imong mga plano, ang imong mga proyekto, ang imo Ginoo nga mga bulaton sa nagkalain-lain nga mga lugar sa bilog sang South Cotabato. Nagapasalamat kami subong nga hapon Ginoo. Kag amon ginatib-ong ang amon kalipay tungod ginadeklarar namon, great is thy faithfulness, ang imo nga grasya puno kag matinud-anon ini sa among kinabuhi. Padayon ikaw nga magbendisyon sa ngamon nga pag-celebrate sini. Nga padayon nga kaalam kag kahibalo ang imong proteksyon sa amon mga leaders, sa amon nga governor, vice governor, kag sa tanan nga membro sang Sangguniang Bayan. Upod man ang amon mga mayors, kag sa tanan nga mga barangay officials sa bilog nga South Cotabato. Pakamayuwa ini nga selebrasyon nga mabatyagan ang kalinom, ang pagigugma, kag ang kalipay nga mahimaya kag mapasidunggan ang imong pangalan. Salamat kaayo Ginoo sang imong pagkamaayo, pagsabat sang amon nga mga pangamuyo. Ini ang amon nga ginatugyan kag ginasalig dira sa imo pinagi sa pangalan ni Jesus nga amon manluluwas. Amen. My Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between the lines of a sweet refrain. I'm so blessed, my Lord, I can see you. Even when I'm lonely
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Gracious God and loving Father, this moment we gather with one heart and one voice on this occasion of the 49th Foundation Anniversary and 16th Tinalak Festival to offer you this humble prayer of praise and thanksgiving. O God of our yesterdays, we praise and thank you for the past years since the foundation of our province, for the memories of those important decisive steps that have shaped our lives and made us that we are now. O God of our todays, we praise and thank you too for this joyful moment of this gathering. Today we celebrate our oneness as one province and one people, that through our sincere collaboration, we may serve your people towards justice, peace, progress, brotherhood, and sisterhood. O God of our tomorrows, we entrust the years to come. Shape our province in the days ahead. We believe in your promise to be with us, to guide and empower us, to make this province a better place, a safe home for everyone. Open to us your Holy Spirit, that whatever we plan and do, we may accomplish it according to your will and purpose. We make this prayer through Christ our Lord, in unity with the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.